Dans un bureau conditionné, peut-être, il y aura eu une défaillance dans le calcul du compte des denrées, ou une maladie balancée dans la chaîne alimentaire par un comptable sans pouvoir. Il suffira d'une avarie presque minime ou que se casse une extrêmement flexible tige ou un miroir. Il suffira d'un signe dans le ciel, un oiseau immobile, ou trois fois rien de différent dans l'intime de l'air. Ce sera vers midi, il se fera un grand silence, mais tout de suite, on entendra un cri de femme long, comme sorti d'une voiture accidentée dans un décor de pluie. On vous aura annoncé votre mort à la télévision. Il sera aussitôt et simplement trop tard. Trop tard pour tout, pour la colère et pour le cri. Trop tard pour la fuite et trop tard pour la révolte. Trop tard pour le dernier bateau et pour la lutte et pour la vie. La lumière s'éteint partout, les téléphones sonnent. Il souffle un joli vent vénéneux dans les hôpitaux déserts. Vous vous trouvez atteint par grappe et vous mourrez. Une réaction incontrôlable propage un gaz dans le ciel vert. La misère lève son mufle et vous vous jetez sur les routes. Pour la grande scène de l'exode qui cette fois finira mal. Il n'y a plus de refuge au bout de la route, plus de route, plus de sens de la marche, plus de marche à suivre, plus de sens. À vous aller de plus en plus vite, certainement. À Lyon ou à New York, dans de grands avions impassibles que lancent depuis des chapelles aseptiques des voies fabriquées. La misère, vous la visitez en club dans des pays exotiques, dans les appartements bourgeois qui ont l'allure des scènes de théâtre, où tout passe par le filtre du velours et de la convention. On manie l'argenterie, le mot d'esprit, le capital. Le concept, et surtout sans jamais presque hausser le ton. La bourgeoisie règne en papier crépon sur son royaume, sûre d'elle-même, de sa technologie, de ses oreilles de coton. On ne sait pas trop où l'on va, mais qu'importe. Quand on accroche sur le rôle, on improvise et adieu vat. Les mots sont vides que vous récitez, le théâtre donne dans les gréments sur le ciel par en haut. C'est une sorte de bateau fantôme qui a dans ses cales quelques petits milliards de nègres qui ont peur. Monde factice au monde sans raison, monde fragile. Oh, qui vit follement de sa fragilité, qui trouve dans sa fuite un certain relatif équilibre, et l'abîme comme un ventre attire les fous qui vont s'y tanner. Monde captif au monde sans amour, monde fragile. Braves gens qui vous êtes laissés drainer, je veux répandre la terreur comme une marée patiente. Il
Il reste peu de temps pour sauver le monde et vous sauver. Il reste peu de temps pour la sainte colère. Je vous vois comme un cheval aux jambes brisées. Les yeux fous qui cherchent à se lever, qui cherchent une aide. Dans le ciel vide autour de lui qui tourne et dans sa tête emballée. Peuple, ah, vous ne croyez plus beaucoup à l'amour ni à l'insolence. Si je dis peuple, pour voir derrière vous, vous vous tournez. Tel est celui que par ce vocable suranné je désigne. La révolte vous semble affaire de maniaque ou d'enfant gâté. Mais il y a comme une sale maladie dans la joie. Comme une crise de confiance en la qualité de l'eau du robinet. Peut-être que les fruits du cœur sont traités, il y aura toujours un doute. Tout d'un coup le soupçon s'installe et vous voilà parcouru par la frousse. Terreur je veux répandre. Comme un apport de sang dans l'organisme fatigué. Guerre sainte partout, on vous avait confié des armes. Qu'en avez-vous fait? Souvenez-vous, qu'en avez-vous fait? Dites, qu'avez-vous fait de la parole qui est une braise ardente? On la prend à pleine main, on porte le feu. Dans les terres épuisées, dans les mauvaises blessures. Dans les mauvais sommeils ou sur les yeux des gens qu'on veut aimer. Je vais porter la guerre dans les journaux chez le vieil humanisme. Là, qui s'avachit dans l'eau stagnante des chroniques et des marais. Les petits féodaux, le parapet, vous n'y passez surtout jamais la tête. On trahit gentiment derrière les sacs du courrier des lecteurs entassés. Il nous faut des porteurs de paroles avec des chenilles d'acier dans la tête. Pour conduire dans les vallées ce peuple hagard de jeunes gens. Dieu les protège et Dieu les guide et Dieu les aime. Ils ont foyé le vieux monde corrompu d'un buisson brûlant. Parole pour porter des coups par ceux qu'il est grand temps. Parole. La vérité comme si la vie en dépendait. Parole pour ouvrir un territoire avec des blessures fertiles. Oh parole, avant que ne s'avance la saison. Demain, il y a un virus fabriqué par hasard. Des bateaux qui n'arrivent plus. Une ampoule qui claque à la régie finale. Une bombe de trop dans le magma central. Je vous dis qu'il est temps. Ce monde est dans ce carnet qu'on referme. D'un geste là et qu'on écrase comme un cœur. Regardez s'envoler votre dernier bel avion magnifique. Il s'en va errer dans la banlieue des pourquoi comment. Ce monde, on l'oubliera, dites-vous bien, très vite. Comme dans un éphéméride, un chiffre parmi cent. Ce monde est déjà rien de plus qu'un graphisme misérable. Dans quoi l'œil et la raison cherchent ce qu'on pouvait y trouver. Et maintenant que le livre se ferme, sentez ce vide capital. Le ciel est désert, la terre bruit de cris désaccordés. Que se lèvent ici ceux qui ont de l'esprit pionnier dans la tête. Il va falloir dès ce soir tout recommencer.